Aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaasuugut. Aallartitsinnata paasitilaarusupparput SMS-ikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taassuma kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarik. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, qulingiluariaq SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Piffissanngorpoq aallartinnissatsinnut. Isiginnaarluarina. Haluu isiginnaartut! Kiisami tallimanngorninngorput, nuannaarpugullu ilissi peqatigalusi maanngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsisinnaagatta. Uani aallakaatitsinermi pingaartilluinnarparput pisinnaatilluta sinnerissamiit peqataatitsinissarput. Lina Ravn Davidsen aallartikkattali paasiniarparput qaqugu nuuliassanersoq. Sunaaffami unnuk manna Nuummiinniartoq. Lina ukiuni 40-ngajanni kajumissutsiminik meeqqanut Nagdlunguami sungiusaasutut peqatigiiffilerinikkullu piffissap tamangajaat inunnut allanut sullissineq ingerlattarpaa. Tamannalu nersualaartariaqarpoq. Lina kommunalbestyrelsini ilaasortatut Nuummi paasisassarsiorpoq. Ullumikkullu naluttarfimmut pulaarnera iluatsillugu tupaallatsikkiartorparput. Atagu takulaariartigu taanna tupaallatsitsineq qanoq ingerlanersoq. Yes, tassa massakkut KNR-imiippugut, Lina tupaallatsikkiartulerparput. Avannaata Kommuniani bestyrelsimi naluttarfimmi paasisassarsiorpoq massakkut. Dina praktikkertuusaassooq KNR-iminngaanniit apersoriartulerpai. Suleqataata Rimuup nalunngilaa. Pissangasorujorujussuugami. Ja. Takuss. Ja. Rimua. Ja. Ilissi Avannaata Kommuniani maani paasisassarsiorpusi. Paasisaqarpisi? Ilaana tassa paasisassassiinngitsut pissarsiarivagut, ataasinngormat maanga tikippugut taava marlunngornerminngaanniit suliffeqarfiit assigiinngitsut susassaqarfiit taakku ornippagut. Aa, pissanganaq. Taava Lina Ravn Davidsen, aamma apersortussaagakku. Lina. Maanngaanniit? Aa, yes. Taava. Illit nunarput sinnerlugu Danmarkimut nalunnermi unammisuni peqataanikuuvutit? Naamik, uanga peqataanikuuvunga. Undskyld. Aa. Naamik, naamik uani allaqqavoq. Peqataanikuusi, qanoq eqqaamasaqarpinga? Nalunnikuunnginnama. Aa, naamik uani allaqqanngilaq 88-imi. Kalaallit Nunaanni arnani siullerpaajullutit unammiarnikuusutit. Pikanaataanga oqaluttuarpara uanga piareertarama nalunngilanga. Kisianni meeqqanik arsamik, assammi, arsamik. Aa, nuna qaavani sunilluunniit meeqqat tamaasa sammisaqartissinnaavakkit nalutsissinnaanngilakka. Okay, nalunngilat suminngaanneernersugut takusinnaavara. Ilaana nuannarisorujuara aallakaatittarsi malinnaaffigiuaannarpara. Nuannaarpugut Nuummiikkavit. Aamma qujanaq unnuk manna iluatsissinnaagatsigu paasisinnaavara unnugu aggerusuttutit. Aappi ilaana. Tikilluaqqusiuk Lena Ravn Davidsen. Tamassa Lena. Naluttartorsuaq. Nalunni ilinniartariaqalersuara tassa. Lena tamassa. Qujanaq. Qujanarujorujussuarlu akuersigavit. Uanga qujanarujorujussuaq. Malinnaaffigiuaannarpassi, nuannarisorujuara aallakaatitaq una. Aamma upittaqaakka aallakaatitassaniittut uaniittut kakkissarfiit nalunngilat. Suu, nalunngereerpatit tassa atorusukkukku takanna. Peqquvi. Lena, uani aallakaatitsinermi tassa pingaartipparput oqarpunga pisinnaatilluta sinerissamiik tikisitsissalluta immaqaluunniit maaniittut atorluassallugit, taamaammat nuannaarpugut maaniissinnaagavit. Ukiuni illit tassa, unaana aana. Aatsaat unnummut inuttut taavalu suliarpassuatit eqqartussavagut. Ilisaritillutit taavalu inuppassuarnik qutsavigineqarusukkavit neriuppunga eqqissiivillutit nuannaarlutit unnuk atorumaarit. Qujan. 71-imi Qeqertarsuarmi inunngorputit. Taava 79-imi Ilulissani nuuppusi, sunaaffamiuna illit taanna uummaternik nunassat. Angajoqqaarivatit Esther aamma Kaj Ravn Jensen. Ja, assiutigivagut uku nuannersorujussuarmik. Ilaatigut eqqaanikuugat illit taanna piumassutsit anaanarniit pigalugu, taavalu ataatarniit inunnut tunniusserusussuseq pigalugu. Pisataanngitsunik kisianni nuannaartitserusunnermik. Tassa taamaappoq. Ja. Taanna angajoqqaarniit meeraallutilli pissarsiarisimasat qanoq oqaasertalerusuppit? Tassa angajoqqaatta pingaartittorujuuaat asannittuussasugut, qanilaartuussasugut, ikiuukkumatuujussasugut, taavalu aamma attavilersortuullutalu ammasuussasugut. Taanna ilassinneqartilluta nammineersinnaassusermik annertuumik piumasaqarfigisarpaatigut ilaa. Taanna oqaatsit atorlugit inoqatitsinnut attaveqarsinnaanissarput pingaartittorujorujorujuuaat. Malunnarpoq. Isummersorsinnaaneq. Tassa iliuuseqarusussuseqaruttuuneri malunnarpoq. Unnugulu tamakkua eqqartorumaarput. Ataqqinninnissarlu. Taanna immaqa puigorusunngilara. Ataqqinnittuunissarput aamma assorujuk pingaartippaat. Ja. Lena, qatanngutigiinni pingasuusuni illit nukarlersaavutit. Assiutigaatsigit qatanngutitillu, aajuna Anigaluit Bjørni, aamma Angajut Helli. Aap. Taava maanna Angajut Helli sofamut qaqqorusuppara. Tikilluaqqusiuk Helle Ravn Sørensen. Helle, tamassarujussuaq. Qujan. Nuanneq. Peqataasinnaagavit aamma qujanaq unnummut ikiulluaravit. Helle, Lena ulluinnarni Nunumik aamma taaneqartarpoq, immaqa amerlanerit Nunumik taasarpaat. Illit taanna oqaluttuarilaaruk sooq Nunumik taaneqartarnersoq. Meeraalluta anaanatta oqaluttuannaarisartagaasa ilagivaat, meeraanitsinni oqaluttuaraagami. Marlunnik ukioqarlunga nukartaarinikuuara. Taava napparsimaviliassimavaanga inunngoreertoq. Taava alakkarakku Qeqertarsuarmiorpaluuvillungagooq. Nununnguaq. Taava tassa taamanikkut taaguutigilerpaa. Kuissutigivaa Lena kisianni taaguutigivaa. Ilaqutariit tamatta Nunumik taasarparput. Aamma nalunngilara nalunngisarpassuit Nunumik taasaraat. Ja. Qeqertarsuarmiut toqqat amerlasuut Nuununnguartorpaannga suli. Aamma Ajaarma isersimasoq aamma Nuununnguamik taasarpaanga, tassa taanna taaguuteqarnga siullerpaaq Nuununnguaq. Nuununnguaq. Aappi, taava naalisariartorlugu Nuununngortippaat. Taava uanga angajunnguarniaraluarlunga Ajuaannguartarnikuuara. Suu. Taava qanoq taasarpat? Massakkut Hellemik taasarpara. Okay. Aappi. Tassa ilissi qatanngutigiinni aamma aneqarpusi, anigigaluarsi Bjørni. Ajoraluartumik taanna annaanikuuarsi. Ilaatigut aamma illit ammasumik allaaserinikuuat anit nuannaartoralugu. Annaaseqarnermilu qanoq pingaaruteqartiginersoq misigissutsinik matooraannginnissaq. Illit taanna taamatut annaaseqarnikunut qanoq ingerlatitseqqikkusussinnaavit? Tassa pisoq taamanikkut 1987-imi ulloq kingullerpaaq najornerani misiginikuugama kingorna takunnissinnaassusera immaqa ikiorsimasinnaagaluarlugu. Ja, immaqarpassuit taamanna imminut toqunnermik annaaseqarnermik ilaquttattut qanigisaasutullu qimagaasutullu misigineqartartut sooruna, apeqquterpassuit ingerlaarneranni taanna ila ikiuussimasinnaagaluarnera taanna takunnissinnaasimannginnera eqqarsaatigisarnikorujorujussuugakku taamani. Taava aalajangernikuuvunga sutigut tamatigut inoqatinik kikkunnulluunniit ikiuussinnaallunga inuunermi nuannersumik peqqinnartumik aqqutissiuussisarusullunga aalajangernikuuvunga taamani. Ukiukitsunnguuvunga taamani. Kisianni tassa uanga aamma inuugama aalajangeraangama aalajangiussisartoq, taava tassa taanna inuunererusullunga inuunerulernikuuara sutigut tamatigut ikiuunnissaq aamma aqqutissiuusserusunneq. Annernaqimmat allanut misigitikkusunnanngitsorujussuugami. Alianartorsuugami. Taamaammat pingaaruteqarpoq ammasumik. Tassa taamaappoq. Helli. Lina meeraallunili tassami eqeersimaartuuvoq elevrådinut ilaasarpoq. Taava aamma 14-iinnarnik ukioqarluni timersoqatigiiffik Nagdlunguup siulersuisuni ilannguppoq. Meeraagamiuna Lina inuk qanoq ittoq? Meeraq qiimasoq, ammasoq, inoqatiminut attaveqallaqqissoq. Taamaakkami meeraanerminiilli ikinnguterpassuaqarpoq, ilisarisimasarpassuaqarpoq maannamut, suli attataminik. Aamma nukarlersarivarput naalungiarsuq, pikkorissoq, piumassusilik, ilikkajasoq, tassa taanna tusartuartarparput. Eqqaamavara aamma meeraalluta imaat. Oqartoq: Nuunumaasii angajunnguanik qaangiinnarlugu ataatarput ilikkareerpaa. Soorlu qaangiinnarlunga immaqa tusaasaminik ilaa. Taava aamma tassa 14-inik ukioqarluni Nagdlunguani siulersuisunut ataatsimiigiarsimavoq ilaasortanngorlunilu angajoqqaat nalusimavaat. Kisianni taamanikkut KNR immikkoortortaqarallarmat Ilulissani Avannaata Radioa. Anaanama tusarnaarluni tusaalersimavaa imaat Nagdlunguani siulersuisut ataatsimiinnerminni ilaasortat taajoramik akornanni Nuunnut taaneqarluni ilaasortanngorsimasoq. Tassa taanna. Tassa. Anaanasi tupaallasimaqa. Illit taamatut 14-iinnarnik ukioqarlutit eqqarsaatigiviuk angajoqqaatit oqarfigilaarniartut? Naamerluinnaq. Aamma taamanikkut eqqaamavara aningaaserisunngortitaagaluarpunga suna tamaat angaagakku taama misilerusukkakku. Taava kisianni anaanaga soorunalimi aamma 14-iinnarnik ukioqarama siulersuisunngortunut saaffiginnissimavoq oqarluni akisussaaffik aningaaserisuunik tigusinnaanngilaat inuuppoq, ilissi tigumminiarsiuk, kisianni akuerivarput siulersuisuinnartut ingerlasinnaasoq. Tassalu massakkut siulittaasunngorlutit siulersuisut. Siulittaasuuvunga eqqaamanngilara ukiut qassissaat. Aappi. Tassani, Lina illit eqqaaseqarsinnaavit inummit aalajangersimasumik ukiorpassuarni ilinnut pingaarutilimmik? Taamatut sulinerni Nagdlunguani. Taamanikkut inuusuttuaraasungut Larsiu ataqqinaammik ilaasortarput, Lars Matthæussen, Sungiusarnitsinni hallimut aamma isertarami. Taava oqarfigisarpaatigut ataatsimiittarpugut, tusarnaariarniaritsi. Tusarnaariarsinnaavusi ataatsimiinnermut. Tassa soqutiginnilernerma ilagivaa taanna. Aap. Tusarnaariarlunga taava aamma ataatsimiissuartussaavunga ataatsimeersuariassuusi. Aamma tassa immaqa ikittuaraavugut taamanikkut eqqaamavara, allanik qinigasseqanngimmata uanga angerpunga. Aap. Kisianni qujamasuutigisaqaara, inuusutsigisunga meeraagaluartungaluunniit akuutillunga peqatigisarmannga. Minnerunngitsumik aamma qujassutissaqarfigivara meeraallungali Ilulissani tikikkatta sungiusaasora, Ane Katrine Lundblad. Aap. Nuannaartorujorujorujussuarnikuuara, arnaq kusanartoq pinnersoq, håndboldillaqqittoq, aap, ilinniartitsisoq. Taassuma tumaat atuarusunnikuuakka, ilinniartitsisuuvunga, håndboldimi sungiusaasuuvunga. Ane Katrine qujanarujorujussuaq. Tunissut annertunniunnikuuaat. Aap. Taali. Lena, Lars Mathiussen pissarsiarinikuuarput. Taamanilu aallartikkavit imatut aallartinnerit oqaluttuarilaarusuppaa? Suleriallaqqissusia taamanikkut ilisarisimanngilaq. Kisianni tassa immiussisimassagut taakkuninnga nammineq uunga qanoq iliortarnigut pappialatsigooqqakkavut anissitassat kisianni silarsuisa akornanni ataatsimiissutissaallugit tamakkua tassa atuartarsimassavaat. Taamaattumik immaqa paatsuunngusarnini silarsuisuni sivikittaasunngorpoq. Eqqarsaatigilluarlugu una ukiorpaalorujunngorpaa massakkut. Ilaa, siulittaasuunermi. Eqqarsaatigillualaarlugu assorsuaq siulersuisuni iluaqutaasimagunarpoq. Tassa ilaanarpoq qujanarpoq ingerlatsillaqqinnaaq assorujuk eqqarsaatigisarpara. Nuanni tassunga ila piginnaaneqarpoq sumillu. Tassami piginnaaniinnangajak taama oqaannaq ajunngimmat. Sulillaqqissusia assorujuk allallu. Imaattoq tassa eqqarsaatigillualaarlugu paasiuminaatsorujussuusarpoq. Tassa taamanikkut ataatsimiigiaraangatta ataatsimeeqatigiuaannarpaat naamik takutikulaartigu, takutinngitsuukulaartisi takusassaanga. Naarsiumut qujanarujussuaq. Taava aamma ilaatigut imatut oqarpoq, maannamut Nagdlunguup killiffianut aqutsilluarnerit angusarpassuarnik peqqutaasoq. Laarsiumut illit arlaannik qujassutissaqarpit? Ilaana, soorlu oqarneratut, ilinniarfiginikuuara Laarsiu sorpassuartigut aamma oqaluuserisassanik pingaaruteqarneri malittarisassat malinneqarnissaannut tunngassuteqartut, ataqqinnittuunissara aammalu inerisaajuarnissara siulersuisutut inissisimanissami pingaaruteqartut, tassa ilaasortat ataqqillugit aqqutissiuuttuaannarnissaannut innersuussinissaq taanna Laarsiumi uanga pissarsiarinikuuara, qujanarujorujussuaq. Ja. Helli, illit nukkavit angusai, masma killiffia massakkut eqqarsaatigalugu arlaannik qanoq eqqarsaatersorfigisarpiuk maanna angusarpassuit? Tulluusimaarutigisaqaakkit. Ilulissani nuna tamakkerlugu nersorniarneqartarputit annertuumik. Aamma tupiginngilara taamaaliortoqartarmat. Ulapputeqartuaannangajavittuuvutit. Ilaanni allaat soorlu killiliilaartariaqartarlunga ingammik mikigallarmata. Ulapiinnavittuugami piffissaqarfigilaarnissaa. Kisianni soorunami massakkut meeqqatit tamarmik tigereerput. Imminut sianigiinnassuutit. Suliassatit aamma tulluusimaarnaqaaq iluarineqartaqigami aamma sulisarnerit taamani. Torrak. Illit, qujanarujorujussuaq, nukkat maani issiaqatigilaarsinnaagakku. Ja. Ja. Yes. Attortinnaq. Tassa attortinnarpoq. Aamma neriuppunga, tassa misigissutit takkukkumaarput. Aappi. Ja. Ila. Imaattoq, Lina, illit eqqartortillutit timersoqatigiiffik Nagdlunguaq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tassa siulittaasuunerpit saniatigut meeqqat isikkamik assammillu arsaarnermi ukiuni 40-ngajanni sungiusarnikuuatit, sungiusarpatit. Arlaleriarluni nersornaaserneqarnikuuvutit ilaatigut 2021 maligassiuisut showimi aqutsillammattut aamma ukioq manna piukkunnartumik ineriartortitsisumut Nagdlunguaq nersornaaserneqarpoq. Una oqaatigilaarusuppara pulaartussagut qangali aalajangerneqareerput taamaammat ullut 14 matuma siorna taamatut nersornaaserneqarnersi torrallaat maaniinnissat assorsuaq isumaqarpoq. Taava tamanna pillugu, ukiuni arlaanni avatangiiserisat angut, aamma Nagdlunguami suleqatigisartakkat. Jens Peter Rosbach, Anni. Aap. Attaveqarfigivarput. Kammannguara. Jaappi, kammannguara. Naa, Anni, takulaariartigu aajuna piareersimangaarami. Hej, Anni. Hej. Maani tusaasinnaannginnatsigu nipaa aaqqilaassuarput. Ja, vi kører, aappi. Ajunngilaq. Illit aap. Lina, aap, aajuna. Illit Lina ukiorpassuarni suleqatigalugulu avatangiiserivik kammalaatigivat. Illit Lina sungiusaasutut qanoq ilisaritissinnaaviuk? Arnaavut nukittooq, isikkamik arsaarnermut, assammik arsaarnermut sungiusaasartut meeqqanut, amerlasoorpassuit sungiusartarpaat, taamaattumik taarusuttarpara meeqqat maani tulaarfiat, arnaavoq tassami, nukimmik annertuumik pilik, taama una eqqaarusuttarpara eqqummaarittuusorujuuvoq Nuunu. Nuunu ingerlaannaq malugusarpara meeraq arlaat sungiusarianngikkaangat ingerlaannaq meeraqataanut apersuisarpoq naamik taanna. Taava aamma taakkuinnaanngitsut aamma immaqa nerisoqarnermut tunngasinnaapput unammiarunik sumunik, pingaartitsisuuvoq, inuunerissaarnermullu aamma aqqutissiuussisarluni. Oqaaqqissaarinermik ajunngitsunik meeqqat aamma oqaluuttarai nalunngeqqissaarpara aamma ataasiarnanga meeqqanik angerlasseqatiginikuugakku. Ja. Lina, illit Anni suleqatigissallugu avatangiiseralugulu qanoq ippa? Anni uanga asasorujorujussuuara. Aamma sutigut tamatigut sorpassuarnik oqaloqatigiissinnaasaratta. Sungiusangarinikuuara aamma. Aappi. Toqqissisimaffigisarpara aammalu assigiinngitsunik sungiusaanermut inulerinermut assigiittorujussuugatta inuttut. Soqutigisagullu assigiittorujussuullutik taamaammat nuannarisarpara arlaannik avitseqatissaarututut misigillunga, oqaloqatigeriaannaasuaannarakku. Ja. Anni, tassa illit ikiortiseralutit Nagdlunguarmi meeqqat inuulluaqqusissumik sanatinnikuuatit. Taakkualu taannalu takulaassuarput. Qujanaq tapersersortuaannaratsigut, meeraq kinaluunniit peqanngikkaangat malugissuaannarpat amigaatigisarlugulu, tatiginartuunerpit sungiusarnissatsinnut piumassuseqalersitsitarpaatigut. Qujanaq arfininngornerit tamaasa sungiusartaatsigut. Qujanaq anaasarigakkit. Uani isumaqartarassavat. Ililissat illeqanngitsoq takorloorsinnaanngilara. Nuunu uanga nukittunngisarpara, piumassuseqartuaannarami, piumassuseqartitserusuttarlunilu, suliarpassuaqaraluarluni tunniutiinnajuittuusarnera. Nuunu, uagut angajoqqaat sinnerlugit qujamasuttuaannarnarput aamma apuukkusupparput. Piffissarujussuaq atorlugu uagut angajoqqaatut tunniussinnaanngisagut tunniuttuaannarpatit meeqqatsinnut. Tassani timersornermiinnaanngilaq, sungiusaagaluarlutit perorsaanikkut assigiinngitsunik oqariartuuteqartuaannarputit inuuneq peqqinnarnerusoq qanoq atorneqarsinnaaneranik. Tamannalu pillugu uagut angajoqqaatut meeqqagullu maligassiuiuarninnut qujanarujussuaq. Qujanaq sungiusartaratsigut, tikinnissannut qilanaarpugut. Ikkorik. Ja, illit arlaannut oqaaseqarusuppit sungiusartagarnut angajoqqaavinullu? Sungiusartakkakka akulikitsumik aamma oqarfigisarpakka. Asavassi. Nuannarisarpakka ornittuartarmannga aamma uannut tuppallernartarpoq. Soorlu pisoorsuartut misigitittarpaannga, uanga oqartarpunga, pisoorsuuvunga timersornermi taamanna uannut aqqutissiorsimagama. Aningaasanik pisoorsuunngilanga, kisianni inuppassuarnik nammineq kajumissutsinni sulininni avatangiiseqalersimanera uannut nuannarinnittunik pisoorsuussutigivara. Kusanaq. Anni, qujanarujorujussuaq illit unnuk peqataalaarsinnaavutit aamma ikiungaatsiarnikuugatsigut, qujanarujussuaq, suleqatigiuminaqaatit. Unnuk naalluarisi. Nuno, ilanngullugu pilluarit ernerpit nalliunerani. Unnuk naalluarisi. Qujan. Suu. Ja, Anni. Aali qujan. Tassa erneri inutsia ullumikkut 16-iliivoq. Ilumut, suu. Ja. Line, tassa aatsaannguaq taanna eqqaallatsiarpat meeqqat inuusuttullu pitsaasumik sammisaqartikkusullugit, ilaatigut aamma illit nammineq aningaasaatitit atorlugit taamatut kajumissutsit suliaqartarnivit. Aatsaannguaq immaqa oqaatigereerpat, tusarpara raatiukkut apersortittutit oqartutit millioninik tunisikkumagaluaruit, taavalu taamatut sullissinermik qinigassineqaraluaruit, millioni taakkua sussaassagaluarpatit. Ja. Uannut aningaasat isumaqanngillat. Uannut attavilersorsinnaanera pingaarneruvoq aningaasaninngaanniit. Uanga pisattat aningaasallu tunniussinnaasaat pingaarnerpaajunngisaannarnikuupput. Taamaallutit massakkut maani pilluarlutit. Ilaana. Suliarivat. Tassa, ja. Suu. Lina, meeqqat inersimasunngortarput sungiusakkatit. Ilaqarpoq qujarusuttunik massakkut inersimasunngornikuusunik. Yes. Angerlarsimaffitsinniippugut. Meeraallutali angerlarsimaffitsinni. Suu. Nuno, uagut Nuunorput. Lina Ravn Davidsen. Meeraallungali nunanut allanut nammilaartuunissara håndboldimi upperiuaannarnikuuara nammineq. Taava upperiuminaatsinnikuuara oqarmat nunanut allanut nammilaartuussisunga. Taava kisianni imannak tuikkupattalaarmanga aana nunanut allanut nammilaartussaq. Taava tassanngaanniit upperileriartornikuuara. Taavalu 2016-imi angunniunnermi peqataallunga Argentinami. Uanga aamma, Nuno illit toqqarlunga oqarfiginikuuara meeqqaamavara meeraalluta aallarterlaajallunga håndboldimi. Illit sakkortoorujussuanngortussaavutit. Tassa sunaaffami. Tamatta målersinnaallutalu landsholdi Angunikuuarput. Angunikuuarput, suu. Taava Nuno inissaartitsiuaannarpoq, inuttut nakkaqqagaluaraanni immaqaluunniit nuannaarluni saaffiginnikkaanni saaffigiuminartujuaannarputit. Aamma nuannarivara namminerlutit allannikuugavit kommentaarikkut Facebookimi Aqqaluaasannguara taama qanitsigivugut aamma nalunngilat. Taamaattuaannartussaavugut. Tassa Nuno Haalimut isernermi initoorujussuusarpoq. Meeqqat amerlasoorpassuit kisermaallugit sungiusartarpai. Imannak ikiortissarsiunngikkaluarluni aqutsillaqqinnersuata. Suu. Immikkuullarequtigivaa sungiusaasutsialik. Tamatta sungiusarnikuuaatigut meeraallutali. Taamaammat tamatta ningioraarput. Ilinnullu qujassutissaarluta. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Illiugavit. Nuannaarniarta. Asaniarta. Tassa Belintamut Larsimullu qujanarujussuaq. Taanna nuannaartoq asaniarta, qanoq oqaluttuassartaqarpa? Nagdlunguami ataqqinaarmi ilaasortarput, Simon Iversen. Aap. Taassuma oqaasinnaarivaa, aamma Nagdlunguup ataatsimoornerani atorneqartarmat. Aamma soorunalimi Siumukkut, Siumup nammineerluni nuannisartitsigaangami taanna oqaasinnaarisarpaa, taava ataqqinaami ilaasortaariaratsigu aammalu Nagdlunguup iluani nuannisaarnitsinni atortarmagu, tulluartissimavarput aamma Nagdlunguami oqaasinnaarilissallugu nuannaarniarta asaniarta aamma isumaqarpunga oqaatsit taakkua kimitsoorujuusut kikkunnut tamanut, timersorluni ajugaarusussuseqartuulluni ilaannikkut misigissutsit sakkortusinnaammata immaqalu ajorsarluni misigissutsit sakkortusinnaammata, ukua timersuutit timimut sakkortoorujussuusinnaasut ingerlattakkagut ilaanni aamma aqussinnaajunnaakkamik misigissutsinik takkutitsisarmata. Aap. Taava taanna nuannaarniarta asaniarta ulluinnanngoqqittussaavoq, taakkuinnaavugut taamaattumik immaqa kamannissamut nukigut atornagit nuannaarnermut asanninnermut atortariaqarpagut. Oqilisaataavoq. Oqilisaataavoq. Torrak. Ja. Tassa Lina, nipilersuutit nuannarisatit aamma misissornikuuagut. Aap. Tassa piffissanngorporlu nuannarisarneq tusarnaarnissatsinnut. Yes. Tassa Angajuppit Uja Hectori Qeqquakkunni nipilersoqataasarpoq, aap, nipilersortuuvoq. Iilu maaniinngikkaluartoq taanna aporfiginagu, angut erinanngitsorujussuaq, René Brandt, ja, Hector Sørensen aamma Pitsi Jacobsen, scenemukaqqorusuppakka taakkua Qeqquaat tungaanit atuussallata. Tamassa. Ja, ila. Ai. Tassa piareersarnerani oqaatigisinnaavara, erinaq inuuneq maanna illit atussavaat. Taanna erinaq ilinnut arlaannik qanoq isumaqarpa? Tassa inuunerup ingerlanera eqqarsaatigiuaannartuuara uanga. Ineriartorusuttuaannartuunermik, aammalu allanik ineriartortitserusuttuaannarnermik peqarama, inuunerup ingerlasimanera aammalu siunissaa tassunga tunngatittorujussuuara taalla taanna tusarnaarnerani. Taavami tusarnaariartigu aat. Takanna. Inuuneq maanna illit piviup sumut appakaattutit. Oqariartorit sapinnginnavit. Inuuneq maanna illit kuuksut pisoq majoreerlugu. Qujaniarit nutaamut alloriaravit. Imminut akuerineq imminit pingaarneruvoq. Namminissarsiorneq taanna inissaqanngilaq. Takorluukkap qaamasut siunnerfimmi utaqqivaatit asanninnermi pilluarnerup maqaasivaatit. Nuuneq manna illit sooq kingumut qiviaqajaavit? Misigissutsinik suliassaqaravit. Nuuneq manna illit suliassaq ilinniippoq. Utaqqinak manna ingerlaqqigit. Anniaat misigalugu ajunngilaq. Anniaalli taanna qitseqatigiinnaqinagu. Imminut assaagit naleqassuserlutigooq qiguk inuunermi pilluarneq nangeqqigut. Anniaat misigalugu ajunngilaq. Anniaalli taanna qitseqatigiinnaqinagu. Imminut assaagit naleqassuserlutigooq qiguk inuunermi pilluarneq nangeqqigut. Yes, René, Hector, Pitsi, Glenn. Taamatut torrallaavillugu Lars Emil Johansen, Frans Lundblad suleqatigiillutik taalliaralugulu erinniaat. Torrallataat. Torrallataat, qujanarujorujussuaq. Lina, massakkut tassa ilaquttat sammilaassavagut. Ueqarputit Nielsi, aamma pingasunik qitorneqarpusi. Tassa Ulrik, Navarana aamma Inutsiaq. Aamma ernerit Ulrik maani issiavoq. Ernutaqarputit Alexi. Aajuna. Aamma Navarana naartuvoq, aananngoqqilerputit. Soo. Ja. Aleximut farmoravunga. Farmoravutit, yes. Maannakkut tassa tusareerparput piffissaq qanoq annertutigisoq, atortarit angerlarsimaffiup avataani taamatut suliaqarlutit. Ilaqutariinneq taamatullu suliaqarneq qanoq ataqatigiitittarpigit? Qamani nammineq uanga pingaarnersiuisarninni oqartarpunga meeqqakka tamani tamani pingaarnerpaapput. Maluginiartuaannarpakka qanorinnerat. Pingaarnerpaajuaannarput. Taakkua napatippaannga. Misigisimaguma meeqqakka pisariaqartitsisut allat tamaasa iperaarnissaannut piareersimajuaannarpunga. Kisianni aamma peqatiginissaat pingaartittarpakka. Assersuutigiinnarlugu sungiusaallunga ilagisarpakka. Qimanneq ajorpakka. Arpanniaruma arpaqatigissavakka. Sungiusaaniaruma sungiusaaqatigissavakka. Inutsiamik naartugama, naartunera tamaat sungiusaaqatigivara. Sapaatip akunnera sinilaarlugu inuummat sungiusaaqqilerpunga nassarlugu. Toqqissisimaffigiinnartarpaat ilagalunga. Inutsiaq Haalimut isertarpoq, naalungiarsunnguulluni sungiusimallugu. Iseruni kamaasiaannanngortarpoq angerlartuusilluni. Taava taamaasillutit ilaqutatilluunniit immaqa allanik ilagineruatit ilagiinnaavit. Tassa, ilagiinnaavittarpakka, ja, annermik. Sungiusarnikuuakka aamma. Ja. Tassa tamanna pillugu maannakkut. Uit, Nielsi aamma ernerit Inutsiaq, sofamut qaaqqorusuppakka. Ja, aajuku tikilluaqquniaruk. Ja, tamassa Inutsiaq Nielsilu. Illit Inutsiaq imaattoq. Ullumikkut inuuissiorputit, qujanaqaaq anaanat atorsinnaagatsigu ullumikkut. Qassiliivinuna? 16. Pilluarujorujorujussuarit. Qujan. Inutsiaq illit una, unaasiit. Tassa praktikanterput aajuna erfalasuliartorpoq, nalliukkavit. Naamik, Tina, massakkuunngitsoq. Naappata, qamani erinarsorfigisinnaavatit. Suu. Imaallaat erfalasoqalaarpugut inuuit. Tassa aatsaannguaq anaanavit eqqaavaa mikisuullusili timersoqatit sungiusaasorinikuugit aamma. Hallimi peroriartorpusi. Anaanani sungiusaasoralugu qanoq ippa? Nalinginnaavoq, soorlu trænernermi angajoqqaarineq ajorpara. Soorlu træneriinnartarpara arsaaraangatta træneraangatta taava træneraangatta angajoqqaarileqqittarlugu. Aa. Illit massakkut timersullammassuuvutit aamma. Anaanat taamatut, soorlu taamatut isigalugu angusai Nagdlunguami taamatut sungiusaasutut arlaannik eqqarsaatersorfigisarpiuk? Qanoruna? Soorlu anaanat sungiusaasoq isigalugu soorlu qanoq træneritut isiginarpa sungiusaasutut? Træneralugu nuannerpoq. Nuannertunik sammisaqartittarpaatigut. Træneralugu anaanaga nuannerpoq, aamma allarpassuit træneralugu nuannarisarpaat. Aa. Ja, malunnarpoq. Nielsi, tamassa. Qujanaq. Illit aamma sivisoorujussuarmik iserfeqataanikuuvutit, qujanaq, taamatut suleqataalluarassi. Ilissi ukiuni 27-ni Liinalu aappariinnikuuvusi, tassa inuusuttunnguullusili aappariinnikuuvusi. Liina nuliatut anaanatullu qanoq ippa? Ilungersunartoq. Naamik, tassa aappariilernikuuvugut inuusuttuaraannguusoq. Aa. Tassanngaanniit asalernikuuvugut, taanna isertuutissanngilara taamani, tassa taamaniilli aalajangersimagunarpugut uaguussasoq. Aa. Aammalu una anaanaalluarnera, taanna uanga qujassutissaqarfigaara annertoorujussuarmik meeqqannut qanoq tunniussimatiginera, kisianni aamma taannaannaanngitsoq aamma inuttut soorlu oqartoq meeqqanut allanut tunniussimanera sulerusussuseqarluni inuunera taanna assorujussuaq nuannarivara aamma marluulluta suleqatigiilluta, tasiorluta suleqatigiittarpugut taamaattumik. Nuannarivara assut, naak demokratiugaluartoq asavara. Illit suugavit? Inuit Ataqatigiit. Tassa taamaakkaluarluni aappariinnermi isumaqatigiikkaluarluni isumaqatigiittoqarsinnaavoq. Aappi, tassa taamaappoq. Aappi. Yes. Inutsiaq, illit ullumikkut inuuinni anaanannut arlaannik qujassuteqarusuppit? Qujassuteqarusuppunga tapersersortuaannarnikuugama mikisuullungali. Amigaateqartinngisaannarlunga, nerisittuaannarlunga, immaqa soorlu arsareerpunga, immaqa qulit tungaanut, qulaaluat tungaanut arsarnikuuvunga, taanna nerisassiuullunga arlaannik nereernikuugaluarlutik. Soorlu. Tassa timersortarnera tapersersortuaannarnikuuara mikillungalu aamma tassunga assorujussuaq qujarusuppunga. Aa. Kusanaq. 16-iliivutit, sussamaarpit maaneereeruit? Maaneereeruma. Sussuisi unnugu? Aas. Innariartoq. Aa. Aammami qulinngortussaagami. Sulimi 18-iliinngilatit. Inutsiaq, qujanarujussuaq maani issiaqataasinnaagavit, sivikikkaluartunneripunga, Ajorivallaanngikkit ullumikkut anaanat unnummut atulaarsinnaagatsigu. Siunissamilu angusarissaarnissannut kissaappatsigit. Yes. Inutsiaq pattaaniarsiuk. Hey. Yes. Tassa massakkut peqatigiiffik Uummatit eqqartulaassuarput. Ilissi marluullusi tassani suleqatigiippusi siulittaasuni aamma maaniippusi aqagu katersuiniartussaavusi. Uangaanniit aallartikkutta Nielsi illit Uummatikkut suliaritinnikuuvutit. Taannaana qanoq aallartittoq? Aap, tassa 2013-imi 50-ileeqqammerlunga ullut marluk qaangiummat sakiakkut soorlu savi kappusimasut misiginikuuara. Sunaaffa uumallullunga taamani. Taava nalullugu uanga uumallullunga. Pingasunngornermi freertussaallunga, qimusserniarlunga, ullaassakkut iterpunga anernikilliorlunga. Saamigalu una assak iluamik malugisaqarnani Nuunu saappara qimusserniarlungalu iluaannermullu. Taava saappaanga nakorsiassuutit, imaassinnaavoq Uummatit ajortut taakkua atuarsimammagit assak, taavalu symptomit taakkua. Uanga pinaakkaluarlunga kisianni qujanartumik nakorsiarpunga tassa 2013-imi. Uummatiga takanani napparsimavimmi unikkaluarpoq. Kisianni takananiikkallartillunga qujanartumik tassa uummarteqqippaanga. Taavalu suliaritillunga 2014-imi. Soorlu ullumikkut qujanartumik inunut taarsuaq. Taamaattumik isumaqatigiinnikuuvugut peqatigiiffimmi aallartitsiniarluta. Taannalu Uummatit, peqatigiiffik Uummatit aallarteqataaffiginikuuarput. Taanna ingerlavoq ullumikkut. Ja. Qujanartoq, nakorsiaqqusimagakku. Imaallaammi maani issiaqatigiippusi. Taamaappoq. Ilumut. Aamma. Ja. Lina, illit maanna peqatigiiffik Uummatimi Ilulissani tassa suleqatigiillusi siulittaasuuvutit. Taamatut aqqusaagaqareerlusi, suliniuteqarnissinni suut anguniarpisigit? Uummalluttut qanigisaasullu kiserliunnginnissaat. Taanna kiserliornartorujussuugami, sakkortoorujorujussuullunilu ingammik toqumik kinguneqarsinnaasoq nalunagu. Suliariterujussuarnerit, annilaangarujussuarnerit, sakkortoorujorujussuit misiginikuuagut. Annissamut annilaanganerit aammalu Nielsi inuk uanga ukiorpassuarni aapparigakku inuttut nukittuuttut isigiuaannarnikuuara, angut. Ila misigissutsinni angutit qiasorsuunngimmata, aamma Niels taamaattuugami ittorput ila angerlarsimaffitsinni. Taava annilaangasoq inuuninni aatsaat takusinnaallugu pikkunartorsuuvoq uanganngoriataarluni tapersersuisuusussaq. Uanga taliterfigiuaannarnikuugiga massakkut takusinnaallugu taliterfigisariaqaraanga, uangalu meeqqama tamarmik aamma taliterfigisariaqaraannga. Nukipparujorujussuit atornaramik taavalu kiserliornarluni, saaffissaaleqinarluni. Taamanikkut peqatigiiffeqanngilaq. Kisimiippugut, naluakka uummatileritinnikorpassuit qanigisaasullu kikkut allat kikkuunersut. Taamaammat ikinngutiga, assammik arsarnerup silarsuani ikinngutigilernikuusara Elisa Bruuni aamma ataataminik taamannak aqqusaagaqarluni attavigiittaleriarluta peqatigiiffimmi aallartitseqatigerujumammatigut, Nielsilu akuersinikuuvugut isumaqaratta nunatsinni uummalluttorpassuit, oqinnerusumik aamma aqqutissiuunneqartariaqartut. Torrak. Tamanna pillugu Elisa, inuulluaqqulaarusuppaatit. Hej, mit navn er Elise. Jeg er formand for Peqatigiiffiit Uummatit. I 2017 skulle vi starte en forening for hjertepatienter i Grønland, og jeg vidste lige, hvem jeg skulle ringe til. Lena selvfølgelig. Lena tøvede heller ikke med at sige ja. Hun var der med det samme. Selvfølgelig skulle vi det, for hendes mand Niels er også hjertepatient. Lena kører vores afdeling oppe i Ilulissat med hård hånd, og de mødes, og man kan altid få fat på Lena. Og det er én ting, man kan regne med hos Lena. Man kan altid få fat på hende. Hun er der altid. Og det undrer mig, hvor hun egentlig får al den energi fra. For udover at hun er i kommunalbestyrelsen, passer sit arbejde, så har hun også en fantastisk familie at tage sig af, og vores forening også. Så gør hun en hel del for sporten oppe i Ilulissat for børn og unge. Og det er bare helt vildt sejt af hende. Jeg ved ikke, hvor du får energien fra, Lena, men vi er i hvert fald glade for den energi og tid, du lægger hos Uummatit og for vores medlemmer oppe i Ilulissat. Uden dig var vi ikke her, hvor vi er i dag. Vi har afdelinger rundt omkring på kysten, og specielt i Diskobugten er vi rigtig glade for din hjælp deroppe. Et kæmpe, kæmpe stort tak til dig fra os af, og et kæmpe stort tillykke med dig. Tak. Yes. Susanna. Tassa Elisa oqaasii nutsilaassuakka, Elisa qujamasuutigerujussuarpaa illit suleqatigisinnaagakkit tassa peqatigiiffik tassani aallartinnersoq eqqartorpaa. Illinngooq tamatigut pissarsiarineqarsinnaavutit, naatsorsuutigiuaannarsinnaavaatit aamma tupigivaa suliffippit avataatigut ilaquttatillu sammilluartarniarlugu peqatigiiffileriarlutillu taamatut meeqqanut sungiusaasaravit. Qujanarooq killiffianut tassani suleqataagavit. Ja. Nielsi Lina taamatut nuliatut taamatut suliniuteqarnera ilinnut qanoq isumaqarpa? Isumalerujuuvoq, timersornerup silarsuaani uanga namminerlu annertuumik timersornikuugama. Taavalu naatsorsuutigisinnaajuaannavillugu nuliatut meeqqagut pingaarnersaajuaannarput kisianni isumaginagit qimassinnaallugit, qimminnut allaat paarisarpaat peqanngikkaangama taamaattumik isumakuluuteqarnanga aallartarnikuuvunga annertoorujussuarmik taamaattumik aamma annikilleriarakku timersorneq, massakkut siulittaasutut inissisimanera uanga tapersersorpara, angerlarsimaffimmi uanga erruisarpunga, støvsugertarpunga. Naa, taakku. Ila, angutit tusarnaaritsi. Taamaattumik tassuunakkut tunniusimanera uanga aamma taanna paaseqatigiilluta tamakku aamma suliarisarpakka. Taamaattumik aamma ajornanngilaq. Taamani tunniusimalluni. Nalliuttoq støvsugermik tuninikuuara nuannarimmanga støvsugerluni. Torrak, ilikkarpaat. Atorluartarpasippat. Assut. Torrak. Tassa illit aamma Nielsi ikiornikuugatsigu, tassa aperinikuugatsigu suut Lina nipilersortartut nuannarineraa. Ilaatigut eqqaavat Juaaka. Juaaka Paamiuniippoq, taamaammat angut erinangilluinnartoq, Rikka Egede, scenemut qaaqqorusuppara. Tikilluaqqusiuk, Rikka Egede aamma René. Yes. Tassa taakkua erinaq illuannarilluinnakkat immaqa aamma massakkut tulluarluinnartoq Atussuaat asasannut. Erinaq taanna ilinnut qanoq pingaaruteqartigaa? Tassa uanga asannittorujuugama inuk. Aamma Nielsi asasorujorujorujussuugakku. Taava tassa inuusuttuaraannguullungali asanningaarama. Takorloortarnikuuara utoqqaloqatigerusullugu. Tassa taamanili taassuma erinnap taallap aamma erinartaa tusaajuminarami taava tusaqquruminarluni taalla taassuma takorluussittarnikuuara Nielsi utoqqaloqatigissallugu taamanikkut. Taamaammat nuannarisorujuuara. Taali. Tamanna pillugu tassa ukua piarinnguatsiarmata. Rikka, René, Glennilu, takanna. Ussernartorpassuit atulaartuarlugit majuusattaqaaq ilaatigut. Tuppallertarpungali oqartutit tusaallugu taamaakkama asallunga. Allanngortinnagulu inuunera toqqullugu taamaattumik oqarlanga asavai. Neriuttuarpunga qaqugu peqqikkutta qersaalerpata nutsagut. Sukuloorusartunga illit kaffisortutit sarliarlugit ernuttavut. Issiajumaartugut oqaluasaallugit pereersimasunik qangali. Taamatut oqarlunga nassuerniarpunga taannagavit uanga asasara. Taamatut oqarlunga nassuerniarpunga taannagavit uanga asasara. Tusarneq, torrak. Rikkamut, Renimut, Glennimullu qujanarujussuaq. Qujan. Ja. Tassalu massakkut uit qeersaalersimavoq. Uanga aamma. Aap, qeersaaqatigiilersimavusi, neriuppunga aamma utoqqaleqatigiilluarumaartusi. Qujanaq, Nielsi, illit maani issiaqataasinnaagavit. Uattaaq-ujavunga. Ja. Yes. Ii! Godt. Ja. Taava maannakkut tassa suliarpassuit avataatigut aamma suliffeqarputit. Tassa ilinniartitsisuuvutit atuarfik Mathias Stockimi. Maanna suleqatippit aamma kammassuappit Joannap inuulluaqqulaarusuppaatit. Hej Nuunu. Uanga aamma pinngitsoorumanngilanga unnummut oqaaseqarserlunga. Siullermik Nuunuutitta nalliunnerani pilluaqquttooritsi, neriuppunga ullorsiorluarsimassasusi. Suleqatigiittut suleqatikkuminartuuvutit. Meeqqanut qanilaartoq asannittoq. Immikkut pisariaqartitsisuni atuagarsornikkut allannermi atuarnermini ilikkartitserusuttuaannartuuvutit, tamannalu aamma pikkoriffigivat meerarpassuarnillu ilikkartitsisarlutit. Isumassarsianik nutaanik nassaarsiorluaannartuuvutit. Aamma isumassarsianik nutaanik tusarnaartarputit. Taamaalillutillu aamma pitsaassuseq angusuaannarlugu. Ikinngutitut tatiginartuuvutit, sunullu tamanna avitseqatigisarpakkit taamaalillunga. Qujanaq. Sunngiffimmi sammisarpassuaqartarpugut. Pisulluta, angalaarluta, illuaqqassinnut alakkaarluta nuannisaaqatigiittaqaagut. Taamaalillutalu aamma sorpassuit isummatsinnik aaqqissuuttarlutigit. Unnuk manna illit pillutit maaniinnerput nuanneq. Neriuppunga unnuup sinnera ilaqutariillusi unnussiorluarumaartusi. Ilulissanut tikinnissaq qilanaarnaq. Ja. Tassa Juaannamut qujanarujussuaq, maqaaserqatilereerpaat ajornaqaaq sivikitsuaqqamik aallaqqagavit. Uanga maqaasivakka. Aa, tassa ataasinngorpat utissuutit. Tassa Juaanna eqqaavaa isumassarsianik nutaanut ammajuaannarnerit. Taamatut ukiorpassuarni sulinikuulluni taannaana qanoq pingaaruteqartigisoq? Uanga isumaqartuaannarpara suna tamarmi ineriartortuaannavittuugami. Taamaammat ilisimasassat aammalu ineriartornermik malinnaajuaannarnissaq pingaartorujuttut isigisarpara. Soorlu uanga qallunaatut oqartarpugut pleje er død, taanna toqupparput ila, pisariaqanngilaq. Ineriartortuaannassuugut, nutaanik ilikkaqqittuaannassuugut, aqqutissaqartuaannarpoq. Ja. Ullumi aamma Majoriamut pulaarpugut. Tassani aamma nuannaartorujuuvunga aqqutissaq nutaaq aamma immaqa aqqutissiuuffigeqataasinnaasara isumassarsiaq aamma pissarsiarivara ullumikkut. Aa. Tassa torrak. Pingaartorujuuvoq. Massakkut inooriaaseq, meeqqat inooriaasiat allarujuuvoq uagut ukiut qulit matuma siornatigulluunniit kingumut pilaaraanni, taamaammat meeraq ilikkartissagutsigu, taamaammat aamma taakkua ineriartornerat malinnaaffigisariaqarparput. Silarsuaat allaavoq, uanga silarsuara allaavoq, kisianni malittuattariaqarpakka ineriartortitseqataaffigissagakkit. Taamaappoq. Torrak. Neriuppunga aamma arlaliulluta imaattoq, nå ja, ilumut taamaappoq. Taamaakkaluinnarami. Lina, inuusuttunnguullutilli tassa ikinnguterparpassuaqarputit, kisianni inuusuttunnguullutit bloggi qernertut silataani aneqatigisartakkat, eqqaassagukku håndboldeqatigilertakkat, eqqaassagukku kina eqqaassuujuk? Porna. Ja, Porna. Tassa Porna ikinngussuarivat aamma. Aappi. Soorunalimi aamma Pornap inuulluaqqurusuppaatit. Asasara ikinngutiga Nuunu. Ukiut 40-ngianni ikinngutiga. Nuunu, qujasaqanngillerpiaq ikinngutigilernikuugakkit. Sorpassuit marluulluta misiginikuugama. Eqqaamasarpara taamani naapeqqaarakkit bloggi qernertuni Ilulissani nuunnikuususi. Bloggi qernertormiuulluta immaqa taamanikkut 12-13-ikkunni ukioqarputit. Taamani silami pinnguartaqaagut elastikkerluta kuulerluta toqqortaalluta assigiinngitsuni sammisaqartarluta. Taamani uanga håndboldertarpunga. Ilaseraakkillu aallarteqqullutik Nagdlunguami. Sunaaffa familieklubbinguarput aallunnialerakku. Ilami trænernerit, GM-ernerit qassit ilinnippugut navertarniarlutillu. Taamaallunga arsarsuarmi toqqigakkit kiinakkut. Issannguatik kiinamut tutseqqinnaarlugit. Tunniussimanerit klubbitsinnut, inunnut, meeqqanut, utoqqarnut, inuusuttuaqqanut. Ikiuukkumatuneritut pigisaqaara. Assaanut kittusutit. Aamma kitinnikuuvugut sapaatip akunnerinut nikingalluta. Uagut juuli 28-ani. Ilissi aggustip pingajuani. Uagut VM-eriartut Portugalimut aamma isiginnaariarnikuugatta illersuiartorluta. Arraa bussini takkukkaangami. Uagut saviminersuup tunuani nillialluta alateraluta. Nuanniangalanerput taamani puiunaattoq. Maannakkut ernutsiorpugut. Aanaalluta. Inuuneq erlernarsigaluttuinnarpoq. Nuunu ikinngutaavutit. Uannut isumalerujuk. Sumilluunniit eqqartueqatigiissinnaavugut, illaqatigiissinnaavugut, qiaqatigiissinnaavugut. Eqqarissinnaavugut oqaaseqarata. Pilluarnaq taamaattumik ikinnguteqarluni. Citatinnguaq ilinnut tulluartitara eqqaalaarusuppara. Ikinngutaalluartoq ulloriatut ippoq. Tamatigut takuneqarsinnaanngilaq kisianni nalunngilarput sumiittoq. Nuannaasavakkit. Unnuk illit pingaarneq. Nuannisarina. Du fortjener det så meget. Arlaannik Pornamut qujanaq. Illit arlaannik Pornamut utertiffigerusuppiuk, arlaannik qujassutissaqarpit? Porna, qujanaq. Ilumusorpassuarnik uagut misigisaqaqatigiinnikuuvugut. Aamma naartoqatigiinnikuuvugut, uanga paninni navaranami naartusunga ernermini Milanimi naartunikuuvunga. Taava meerartaarnissatsinnut piareersaqatigiinnikuuvugut. Porna aggeqquaanga angajuni Aviaja ernisuttut isiginnaaqatigiumallugu. Annilaangangaaratta saajullugit igalaat matu paarnaarlugu marlukassaalluta sanilerluta qialluta isiginnaarparput Aviaja meerartaartoq. Meerartaarnissatsinnut ersilluta annilaangalluta. Naa. Qanoq iliorpisi? Tassa qiakuttooriarsinnarluta oqarpugut sapinngilagut soorunalimi meeraq anillattussaammat anillassaaq. Porna illiugavit qujanaq, aamma uanga uummammik pisumik qujaffigerusuppakkit, illiugavit inissaqartittuaannaramma aammalu pisariaqartitsiffinni nusussinnaajuaannarpakkit ikiortuaannaramma qujanarujuu. Taali, kusanaq. Lina, tassa ikinngutit allat aamma ilinnut pingaarutilik tassaavoq Pilunnguaq Thomsen. Pornalu pingasuullusi assiutigaatsigit uani nuannertumik. Ja. Aamma brudepigeffiginikuuat Pilu. Tassa aajuku ajornaqaaq arnat kusanarput. Aamma Pilup ernera Suuffu gudmoderfigivat. Taanna Suuffumut gudmoderani ilinnut qanoq isumaqarpa? Tigummiagannguara asasannguara, aamma siusinaarujulluni inuunikunnguugami immikkut pisariaqartitsinera ersertarami. Uummatitsigut atavugut Suuffulu. Maqaasiuaannarpugut massakkut Danmarkimut nuunnikuugami, qatanngutai aamma sungiusarnikuusakka. Aap. Arsallaqqittorsuit Qallunaat Nunaanni arsarnermik siuarsaarusullutik angajoqqaamminnik tapersersorneqarlutik nuunnikuugamik. Aap. Taamaattoq qujanartarpoq Skypeqartarmat oqaloqatigissinnaasarluta, Suuffulu uagut asasorujorujorujussuuvugut immitsinnut. Aamma paaseqatigiissinnaajuaannarpugut uanga aamma Suuffup pisariaqartittai paasisinnaajuaannarpakka eqqissisimarusuttuugami, asaqaara assorujuk. Tassa ilaqutariit Thomsenikkut Koldiminngaanniit aamma inuulluaqqulaarusuppaatit. Ja. Asasarput, gudmoderterput, Nuunu. Qujaniarfigineqarnerit inissaminiilluinnarpoq. Pilluangaarit. Uagut aamma ilaqutariilluta ilinnut qujassutissaqangaarpugut. Qujanaq ikinngutaagavit asannittoq, qanilaartoq, meeqqatsinnullu tapersersuiuartoq. Suuffumut ingammik asanninnerit angingaartoq takusarparput. Maqaasisaqaatsigit qujanartumilli atortorissaarutit iluaqutigalugit oqaluttuaannarnerput iluaqutaasarpoq, naak ungasissorsuarmiikkaluartugut. Nalunngilara qujaniarfigineqarnissaq pillugu sulisuunngitsutit, suliatilli nuannaralugit tunniussassanik ulikkaarlutit sulisartutit. Unali nalugunarpat inuppassuugatta angajoqqaarpassuugatta ilinnut qujassutissallit. Erninnguaq nalliuppoq Inutsiaq. Peqataarusunnaraluaqaaq. Iserusunnaraluaqaasi. Neriuppugullu aasaru taakkuulluta aasarsioqatigiissinnaassalluta illuaqqameeqatigiilluta nuannisaarluta. Nuunu, ilannguatillu tamassi pilluaritsi, uiit Nielsi meeqqasilu. Qujanaq ilissi aamma tapersersortuarassiuk ningiorsi, taamaattumik aamma nukittulluni inuppassuarnut nuannaarutaasarpoq. Ilissi arlaannik oqaasissaqarpisi? Inutsiaq inuuanni pilluara. Illimmi? Kumuaa. Kumuaa suuffunngooq asavaat. Ajunngikkisi. Bye. Taamaasilluta aamma suuffut taamatut utertiffigitilaarpaatit. Pilu, una ikinngutit qanoq ilinnut isumaqartigiva? Pilu isumalorujuuvoq, maqaasisorujorujuuara aallarneq aamma Niisi. Niisilu aamma uagut sorpassuarnik oqaloqatigiittaratta, itisoorujussuarnik inerisaanermut tunngasunik. Ja. Ineriartoqatigisutut misigisarakku. Alloraassaaqatigisarnikooqigakkit maqaasisorujuuakka. Kisianni aamma ataqqivakka paasisinnaallugulu aamma namminneq ilaqutariittut meeqqaminnillu ineriartortitsinissaminnut eqqarsarlutik taamanna iliuuseqarnerat. Kisianni tassa suuffunngooq maqaasisaqaara assorujuk aamma asasorujussuugakku. Ja. Lina, qinnuigissuakkit ikuga qiviaqqullutit. Tassa. Akki. Tupaallatseruit. Pilu tamassa. Qujanaq. Ilumoorpoq Pilu. Ukukasi, qatanngutikasi. Ila Pilu isertortorujorujussuunikuuvoq tassa pingasunngormalli Koldingersuarmiilli apuunniarsarilerpoq. Ullumikkut sisamanumiippoq. Aja. Pilu. Qanga kingullermik takuisi? Juullimi nuannisaartussaanikuugaluarpugut kisianni tassa coronaruarsuup naallerarujussuarnikuummatigut naammatsinngitsorujuulluta Koldingimut angerlarnikuupput. Imaappoq qangalaarsuarlu takugut. Tassa, suu. Ukiut marluk. Ukiut marluk. Igalaaq aalaterisarpugut juullimi. Matusilataanut nerisassannguani suuffut sukujuttugassaannik. Isumaalorujussuarnikuugama uanga suuffumut corona nalaani. Aamma suuffunnguaq puallorujussuartunnguulluni, inuugamili pinikuummat coronap ajortorsuarmik pissanasoralugu. Ernumagerujussuarnikuugama corona kamaattarnikooqaara. Coronakasik kamannartigisoq. Suu. Pilu, tikilluarit, qujanaq. Uummaanga ila pissangagatta, ippassaq tikinniarsarilerputit, illit pikkorillutit kikkut tamaavisa isertuunikuugatit tassa uippit, nalunngilaa meeqqatit kingusissukkut paasitippatit. Qatanngutilluunniit naluara ullumikkut tikinniartutit. Kisianni Anip nalunngilaa. Suu. Qanoq ippaarna ataaseq taamatut isertuullugu oqaluttartigalusi? Uummaanga inupparujussuit salloqittarpakka isertorlunga. Salluttusuus. Aallaqqaammut ajunngilaq, uiga taamatut. Kisianni Kangerlussuarmi tikikkama inunnik ulikkaarami. Suuit, sususi, suuit, sumunnarpit oqarsinnaanangalu. Taava ippassarli aallarniarsarileraluarpunga maanga unillunga. Sisamariarluta maanngaraluarpugut uterluta. Naalliullunga, tikikkusullunga, qujanartumik Air Greenlandi sulisuisa tassa tikisinniarsarigaminnga piluutit oqaluuppara kammalaatiga orninniarpara apuutissuarma apuuppaanga. Taassuma piluutinnguaq qujaffigisussaavarput aamma. Suu. Tassa qujanarujussuaq Pilu maaniikkavit tassa Pilu illit ilissi nuannersorujussuarnik assigiinngitsunik aamma aliikkutaasinnaasunik aqqusaagaqarnikuuvusi. Linamut ilisarnaatit assigiinngitsut oqaluttuarilaakkit soorlu suusinnaanersoq. Naa. Illit nuannersut. Tassa inuusuttuaraallunga GM-eqatigisalernikuuara aamma. Taamanikkut inersimasuullutit uanga inuusuttuaraallunga angalaqatigiittarpugut. Taava soorlu innarnialeraangatta nipaarsaarniaritsi. Illakusuttaratta uagut assut anaanarasaanik taasarlugit. Sinittarfiup aappaani anaanarasaakkut. Timersornerup iluani ikinngutigiilerpugut. Taamatut aallartippoq. Taava ingiaqatigiippugut sorpassuartigut, aqqutit nuannersorsuit atortarpagut, oqimaattut suleqatigiittarpugut assut. Akueraluta imminut tusarnaarluta isumaqatiginngikkaluaruttaluunniit, naggataani paaseqatigiittuaannarpugut. Paaseqatigiinnata qimanngisaannarpugut, ilaa. Taama. Aamma taanna peqqinnartutut isigisarparput aamma soorlu aallartikkatta oqaatigisarilaangajoqqaat. Oqaatsit aallaavigalugit inoqatinut attavilersorsinnaaneq pingaartutut isigivarput aamma Pilu taamaappoq. Taamaammat isumaqatiginngikkaluarlutaluunniit ataqqisarparput assigiinngitsunik isumaqarluta taamaattumik avissaaqqittuaannavippugut soorunalimi nuannersumik. Nuannersumik. Ila paaseqatigiilluta. Una aamma ila Nuunu ulapittuaannarami, taavalu uagut tunuani tassa ikiortai. Ilaanni sianertarpoq Pilu aavakkit. Aap. Tassa. Ilaanni ukiorsuaq atisarsuaq aaqqissuullugit issersuaq. Containerini aallerluta sulluta. Taava una aamma eqqaalaarusukkiga, ila Nuunu pikkoriffippassuaqarpoq. Naluara sanngiiffittut taaneqarsinnaanersoq kisianni inuppassuit nalusarunarpaat. Finalertoqaleraangat sumiittarnersutit. Qasusarpagooq. Tassa GM-i aallartippoq ulapissuugut, ulapissuugut, ulapissuugut. Nallunnguaq finalerniarpat tassa tammassooq. Ingerlasarpoq. Qaqqamukartarpoq ilaanni. Ilaanni isersimataannaalluni. Pisulluni. Saperpaa. Pissanganerluttorujorujorujuuvoq assut. Pulsuara alarmertarpoq. Aa. Taava illit taamatut susarpit qaqqami? Qinusarpunga. Aa. Suu, nassueruminaattorujuuvoq kisianni soorlu oqarfigineqartarpunga qanoq pinerpa soorlu qaqqamut uunga qaqinngikkuit ajorsassapput. Soorlu taama ila upperisapalaaqartorujorujuugama issakka aalajangersimasut atunngikkukkit ajorsassapput. Imaaleqqaqqissaanngikkuma nikikkuma ajorsassapput. Ilaasa alutorisarpaat anartarfimmi nikuinnaveersaarsinnaavoq. Taamaallunga angutit inersimasut futsalimi Maniitsumi finalertut målinik sisamanikkut pingasunik ajorsalerpugut, anartarfiliaqaaq. Ingillungalu målikappalukkami tassa nikeqqinngitsoorpunga imannak issiavunga. Naammassimmata nikueriaraluarama malugisaarusimasuuppat. Tassa arlaleriarluta taakku misigisarpagut ila, allattarpunga 1-0-erput, 1-1-erput, 2-1-erput, kajortulingaasoqarpoq, sumiippit, maaniippunga. Taava tassa suna tamaat qaangiuppat utissooq. Eqissuugut. Ilaanni ajorsarsimalluta, ilaanni ajugaasimilluta. Tassa taamaappoq. Ukioq manna qimaasinnaanikuunngilara dommerbordimiititaagama. Aja. Suu. Qanoq ippa? Nikinnaveersaaqqinnaaq. Torrak. Allagarsivunga mobilinni uaniittoq nikinniaqinak. Naa kiisa pissaanngilerpara tullissaanut nammilerpata. Suu. Paasitilaarisigasunnersoq. Nuunumita sumiissiava. Suu. Nuunu aamma Pilu ilaatigut illit eqqaavat, illuaqqamiinnissaq qilanaaralugu. Tassa nalunngilara illit tassa taanna ila ulaperujussuartarputit. Taava tassa taanna illuaramiinneq anersaartorfigisarpat. Illit taassuma qanoq sumi tunisarpaatit taanna illuaqqamiinneq? Pisariaqartitara ila attavigineqartuaannavittuugama. Aap. Kikkut tamarmik ullormut mailikkut, mobilikkut, SMS-ikkut, Messengerikkut, Facebookikkut, naapiinnarlugit. Soorunalimi aamma inuinnaagama aamma nammineerfeqarsinnaanissara suna tamaat qamillugu attaveerullunga tassa toqqissisimaffigisinnaasara uimma uani tunniussaa. Illuaraq. Illuaraqarfigeqqaarpugut ilaqutariilluta uima angajukkui taavalu uima anaanaata eqqaani aamma illuaraqarput. Tassaniittuaannarnikuuvugut toqqissisimaffiga aamma Pilukkut eqqaani illuarartaarnikuupput. Namminiusinnaavunga uangaallunga allanut tunniussuunnanga. Tassaniinninni nukissanik aallertarpunga aamma asimut pisuttarpunga taamaalillunga ilaanni tiimerpaaluit pisullunga kisima, høretelefonilerlunga pisorusaarlunga sorpassuit ineriartorteqqikkusutakka inississorlugit ingerlariaqqinnissanni imminut piareersarlunga. Lena, unnuk naajartualerpoq. Massakkut tassa una immaqa apeqqutissara kingulleq. Ila Pilu eqqaavaa qujaffigineqarniarnissat anguniarlugu taamatut suliaqanngitsutit, sulisutit qujaffiginiarneqarnik. Paasinarpoq ila. Aappi. Qanoq ippa unnummut taamatut qujaffiginiarneqarluni? Pikkunaq. Attortinnaq. Misigissuserpassuit assigiinngitsut aqqusaarpakka angajorma oqaasii, meeqqama oqaasii, uima oqaasii. Ikinngutimma suleqaterpassuarisartakkakka uani inuit isumalli oqaasii, meeqqat sungiusakkama, angajoqqaavisa, assorujussuaq attortinnarpoq aamma nukissamik tunisipput. Oqarfigerusuppakka, aamma kikkut tamaasa maaniittusi aamma ilissi. Naleqarpusi tamassi. Immissinnut iluarusutittaritsi. Sammisarusuttassi sammisarsigit. Aningaasat nalingi isumaqanngillat kisianni imminut iluarusutsinni nammineq sammerusutani sammisaqarneq. Inuunermi pingaarnerpaajuvoq, pilluarnerpaalluni nalitunerpaajuvoq. Wow. Tassalu oqaatsit taakkua torraqqissaarmik unnuk naassuaat. Kisianni naammassivinngilagut suli, Lena. Tassa Gasolinikkut nuannarisorujussuugatsit. Aap. Taamaammat Gasolinikkut appittoqassooq. Taamaammat Rene aamma Rikka scenemut qaaqqoqqissuakka. Tassa taakkua atortussaavaat This is my life. Unnummut tulluarluartoq. Una, yes, tappikani. Piareersarnerani tassa, tassami Kim Larsen toqunikuuvoq. Aappi. Taava Gasolinikkunni guitarertut Frans Beckerli allaffigigakku. Akiniaasaarluni, akiniaasaarluni una Kim Larsen eqqaaniittoq ilingasoq. Ullaaq akigaminga. Ila nassuiaallugu imaattoq. Tassa Lenamik atilik taamatut nersualaarusupparput. Taava ullaaq akitileriallarama aajuna kalaallisut nutsisitaassuara ila. Aperigakku. Aappi. Videohilsenimi sanasinnaannginnersoq akivoq. Jeg kan ikke finde ud af det, men hils endelig. Ila nalorsarpunga kisianni. Aappi. Inuulluaqqutikkiuk taava akivara aa torrak. Inuulluaqqusissummik naatsunnguamilluunniit nassiussilaarsinnaavit taava atuassuara. Akilerial. Juullilerpoq. Taamaammanngooq amerlasoorpassuulluta neriuppugut juulimaaq. Tamaavitta nunarsuarmi pajussagaatigut kisiannigooq neriuppoq. Nunatsinniittut meeqqat inersimasullu pajoqqaassagaat. Aappi. Tassa atuartariaqarakku taamaasilluta aamma Frans Beckerliip taamatut inuulluaqquaasi. Nissiaqqut upperisarivakka. Takkuu, taamaammat isumaqarsimavoq taamatut allannera. Lena, qujanarujorujussuaq unnummut maanga pulaarsinnaagavit, aamma akuersigavit, aamma uagut tulluusimaarpugut maani pulaartorisinnaagatsigu. Uangatta qujanarujorujussuaq. Ja. Tuppallernaqaasi. Suami. Assut. Pilu aamma illit qujanaq tikikkavit Danmarkiminngaanniit. Uani issialaarniaritsi. Unnuk naggasilaassuara. Yes. Suu. Okay. Tassa ilissi isiginnaartut SMS-ernikut, qujan SMS-erassi, tassalu ajugaasoq siulleq tassaavoq Emilia Stach, Nanortalimminngaanniit 15.000 kroniinnakkavit pilluarit. Aamma Parnannguaq Jakobsen, Aasiammioq, aamma illit 15.000 kroniinnakkavit pilluarit. Ilissilu susaartut qujanarujussuaq 2 kroni ajunngitsuliornermik ingerlateqqikkassiuk. Tassa immaqa aallakaatitsinerup tulliani sumut killinnersut taakkua aamma paasiumaarpagut. Tallimanngorpat qilanaarpugut maani aallakaatitseqqinnissatsinnut, tassani kinamita pulaartoqassavarput. Maannakkut ukua angutit piareerunarmata tassa Lenap nuannarilluinnagaa Erinaq, This Is My Life, appissuaat. Takanna. This is my life. This is my time. Just show me the light and I go there. Give me the wine, bitter and sweet, and a little bit of bread, that's all I need. No, I don't want the gold from Xanadu. I think I'll leave it all to you. Whoa, whoa, whoa. This is my life and I don't care. This is my street, on your restless feet. Carry me on to anywhere. Take the fear, take it away, and give me some hope for one more day. Oh, I saw a ghost behind the door when the kids came home from the war. Whoa, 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 with the broken dreams, there's nothing more. I heard a woman singing her song, and it was good, and it was warm and strong. Whoa, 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 she makes me cry. I don't know why. I heard a woman singing her song, and it was good, and it was warm and strong. Whoa, whoa, whoa. She makes me cry. I don't know why. No, I don't want to bring you down. I declare it's good to be here. Whoa, whoa, whoa. This is my life, and I don't care. I don't want to bring you down. I declare it's good to be here. Whoa, whoa, whoa. This is my life, and I don't care.